Kungashiyeki kwanto. If it was the city, the city izantyumza, kushiyeke kungekho nto, and bonke abantu bakuloo ndawo babe bafile. Nikhona, abazalwane? Yayingumbono woyikeka kakhulu, woyike kakhulu, and yabe isondela ngapha nangapha to the city esasikuyo. Le city esasikuyo yabe icumka nayo iphela. Abantu were crying, bekhala abantu bayafa because then it was destroying everything phambi kwayo, and iyayisondela, iyakhawulelana in all four directions, iyakhawulelana to the point yokuthi ndandimi kule ndawo. Umntu wayesecaleni kwam ngelo xesha yayingumntaka my son, umkhona senior. Ndandime naye, bonke abanye abantu aba babephelile, kwashiyeka thina sobabini kuphela. Yabe isondela. It was very close to this point and this point and this point. There was no way to escape it, noma ngathi ubalekela ngaphi. It was covering every ground. Ikhona, abazalwane? Ithe uma isondele lapho, ngithi kuye, "My son, ayiphuphi?" Uthi, "Tata, andiyazi, angikwazi noba uyaphupha noba awuphuphi." Yabe seyisondele lapho, ndiyothuka. Ma ndisothuka, ithi iNkosi, "Hamba uxela abantu babo uba uYesu uyabona." Ndayoyika kakhulu loo nto. Bazawuthi abantu, Nkosi, nditheni? Ndiyithatha phi loo nto? Hayi, bazathi ndithethe into zam. When uThixo enikeza umbono, umbono uyawoyika. Ukuba umbono awukawoyiki, that means ayikabi ngumbono loo nto. If it is indeed a vision, kumele uyoyike because it's too much for you. Amen. I pray about that. Ndayijikeleza. I'm not somebody just do it. I pray about it, I pray about it. And at that time there was not even signs as a global warming today uba sibona i-flood, into nto. There was nothing. Ilizwe lawo like normal, but uthi mathethe le nto, akukho nto ibonakalayo bazalwane. 2017 saqala ukwenza uqala. Immediately iqala ukwenza uqala, abasakhumbulayo, I record everything down. Kwaba nemililo koKnysna, ko-PE, kusitsha izindlu zabantu, kusitsha amafama, if you still remember loo nto leyo. Amen. ECape Town kwane-floods. I remember enye imoto yayipake next to the harbour, yatshala zii-floods yotshona. Simanga sokuqala sesibona eSouth Africa, nesizibona ezolo kumanye amazwe ngaphandle, but we've seen it in our shores eSouth Africa. Kwaqale kwenzeke koma-KZN ii-floods, koma-Eastern Cape ii-floods, things ezingaqhelekanga. It happened, ii-droughts, so much droughts, like apha eKapa kwazi kwathiwa amanzi umuntu are going to point zero to zero, uba amanzi aphele totally eCape Town. Ezo nto zibe zingaqhelekanga. Kwaqala kwakho ii-signs ezothusa abantu. Amen. Amen. Hallelujah. But I thank God ngokuthi He supported this vision. Each and every year we are better than last year. Each and every year we are better than last year. Even this year was better than last year. Even next year is going to be better than last year. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Uthi ke kum, the first verse angipha yona, undiphi verse yokuthi uthe mayibuya wafika? Andiva, bazalwane. Wafika belele. Be careful, church. Be very careful, ngoba uxa esizwe Yesu akasoze athi, "Hey, ndiyeza," but He will reveal that to His prophets. Nikhona? Uzayityhila loo nto kubaprofeti bakhe, athi, "Ndiyeza." Uba nina ndithe abaprofeti bakhe anabamamela, nizawufumana esiya safunyanwa ngabanye. Yayingabantu abanabo abanganowa. Njengoba kwaba njalo ngexesha likaNowa, kuyokuba njalo nakwesi sizukulwane uba sithe asaliphulaphula ilizwi likaThixo. Amen, haleluya. Amen. Iyaba worse ke, bantwana bam. Ithi nina nilapha apha kanye emthonjeni womthombo, apho umthombo uphuma khona, lo uthengwe ngabanye abantu zizizwe. There is a pastor that is coming here. If uThixo alivumele, maybe uzawufika apha before the kuphela lonyaka. Is one of the pastors ezivuswe ezi, ndicela ive kahle le nto. Kuneenceku zikaThixo ezivuselwe amabandla. Nikhona, abazalwane? Neenceku zikaThixo ezivuselwe to prophesy in the church, abanye bavuselwe to win souls, but mna ndithetha ngabantu abaphethe ivision. Utata uKhoza, why I love him so much, ngoba uphethe ntoni? The vision of this time. Uphethe umbono weli xesha. Nkosi yami. Egama Yesu. Another man ekuthiwa nguBishop uMthemkhulu from elele Joburg, uphethe the vision lexesha yamadoda, amadoda, the man. Le nceba iseKapa. Indifowunele after ive udumo lwe-second coming, ihambile second coming, ibambe amaCape Town. Hayi bazalwane, le ayiyoyika, le ndiyayoyika, ndibenzika phi. Undifowunela uthi, "Tata, ndivile, tell me more about this." Ndaqhubeka ndidina le veki, ingathi ndiyagula ndlela ebendidinwe ngayo. I was like sick. Ndiqala ungathi ndiziva better when bethetha ngepresident oshilo abathandaza izolo. You hear me? The Holy Spirit always is like that. I was like sick, the whole body was sore, mzimba wam wonke ubuhlungu. Amen. He called me, I spoke with him over the phone. This man iphethiswe ivision ye-leaders zanamhlanje in the name of Jesus, and I'm going to support you. Any vision uThixo ayitshila kwesi sizukulwane, I am supporting it in the name of Jesus, and it's what we're going to do. We are for Jesus. We are standing for Jesus. We are defending Jesus. We are fighting for Jesus. Asiyo thina la type, mhlawumbe others, asila type ithi ubanje nisindisiwe. Ha baba, ubanje theni, wohlule wakusindiswa kwakho, wohlule just nje insindiso. Apha kuvuswa uhlobo ezawuthi, "I am saved and I'm going to allow God to use me to save others. I am going to allow God to save my city. I'm going to allow God to save my country. I'm going to allow God to save my continent, my world." Yabavuswa apha, kuvuswa abanjalo apha abazawuphatha umbono kaThixo, ooJosefa. Amen. UThixo walandela uJosefa, uJosefa phethe nto, wayephethe umbono kaThixo, the vision of God, yoba uThixo wathi uSirayeli one day uzawuyaphi eYiphutha. Kwakumele uba ibe khona indoda ezawuzalisekisa ilizwi kaThixo, ithatha uSirayeli emsephi eYiphutha. Bakhona apha abaphethe icebo likaThixo, bakhona apha bentliziyo kaThixo egameni. Ndiyalihlukumeza abantu bazalwane under this anointing in the name of Jesus. I'm provoking you. Amen. Ukuphi ukuhlabelela, mntanam? UThixo ahlabelise, uthatshe izizwe, izizwe ezo zizwe ezikude ezini, kunezizwe ezikude zilindele le nto siyiphethe, bazalwane. Uthi nafuna, "Tata, ndiyayiceliseke phambi mayizekapha." Uthi, "Tata uKhoza, a-a khona, hayi khona, mayibishop, mayaphi?" Uthi, "Mayaphi, mayaphi second, mayaphi, mayaphi?" I'm just praying to God athumele abantu abazoyixhasa, abazoyixhasa. Sibambe iplane sithi Zambia, sibambe iplane sithi Ghana, sihambisa isecond coming. Ayisoze iphelele lapha, yabonizabaya, kodwa bakhona abathunyele apha, mamelani, bakhona abathunyele apha. Abantu sebandithetha nje, kuya kuba kusithi hlwe, kuya kusithi hlwe. Okay, oh okay, bakhuluma nabo imibono uThixo bethe bababonisela. Hayi, awulahlekani, awulahlekani. I can see myself, isantya sam yayisisa sam, ubatha ngesa santya sam egama laYesu. Hallelujah. Hallelujah. Bengindawo ubuza intimidate the man of God, ubuza intimidate, he end up with gqibela phantsi sesimosha. Nkosi yami. Usekhaya, usekhaya. Jesus. This is the church of the best of the best. Hallelujah. Sifuna abantu abahleli kahle. Thina sabona anindiveke bazalwane, just nje sishale isandla i-elder yethu ngokwesibili, umama uSibeko. Our beautiful elder, so so beautiful. We thank God. Ndicela intweni, bazalwane? Imani bangcwele, sisengaphambili zakhe. Ndicela intweni nje? Ndiyanicela bazalwane. Ezo zizwe zilindele, zilindele. Oh, yini bawo, yini bawo? Yezo zizwe, yezo zizwe zilindele, zilindele ezo zizwe, ezo zizwe. Oh, Nkosi yami. Zilindele, zilindele. Ngicela into ekhaya sabuzana. Oh, yes, Lord. Ndiyanicela. Amen. Umama kezanga nje kwantwana. Oh, yes. Umama. She's like an angel that was sent by God Amen. in this church. Hallelujah. Really, Yes, what's this way? Yes, what's this Sizoqhubeka. Umama, she is sent by God in this church. Amen. Oh my There was God. no way Mama Sibeko, no way ukuthi akazokhonza apha. Oh yes. Hey. Mna mntu wahlala elokishini, I know kuthethwa njani ngabantu baseMandela, ingathi ngabantu abafana baseMandela. Umntu waselokishini xa thethwa baseMandela ingathi ngumntu Hey, owafana. tata. Ingathi apha engqondweni akaphelelanga kuhlala Mandela. Nabo uthi uhlala nje Mandela kathi awukho ngathi yini apha engqondweni. Umama being the former mayor of this municipality, former mayor egameni likaYesu. Being umama that I will say a born of Ezweni, because she was born in Paarl, but she got married apha Ezweni. Now, umntu ozalele kweli cala, ewe ke abantu kuma-Eastern Cape bake bayizame imikhukhu noko, but umkhukhu indawo because omkhaya but at least baphaya emikhukhwini, kanti bazama umkhaya. Uzamzamelani uzalelwe apha. But mama, because she was sent by God, ndithi kuye when the Holy Spirit was talking to me, bathethe naye, yena eli bandla ulibone like a gold underground. Igolide iphantsi komhlaba, ikho ngaphezu komhlaba. But uThixo wambonisa amehlo ukuthi this ground there is a gold in it in the name of Jesus. UThixo wambonisa ukuthi kweli bandla kunegolide engabonwayo total ngabanye abantu. Ndine-picture esuka le esihla ihamba ngenyawo. Mama usibeke uya nondibheke enkonzweni phi eMandela. Ndisho bayizawuthi eMandela la kuye bekuba into echuzeka kancinci. I know akazu-understand uba ndithini. But yintoni into ibangela ukuthi umama uSibeko makaqhubeke? Even the person owa-invite umama uSibeko akasekho kwibandla, she left. No. Amen. Andizuthethe ngayo but zange kube kuhle sakubephumile lapha njengabanye abaninzi abathi babephumile lapha kungabi kuhle babephumile ngapha. The reason yaloo nto is simple. Andithwelanga mntanam, andithwelanga uxelela dimoni le. In any way le dimoni liba ingcebo yakho iya. Now ndizama ukuthi wena ubheke lapha kum because ndiyi-problem phaa kulo. Jonge kodwa ngilumkele nemibono endiyiboniswayo ngoba uSathane uzandibonisa imibono emibi ngelida yenu ukuze utyhafe in the name of Jesus. Amen. That demon ulicaphukele ulinyathele ngegama laYesu. I come against the spirit in the name of Jesus. Wena uyaphumelela, I don't care what the devil says. Uyaphumelela in the name of Jesus. And you shall be blessed and be blessed in Jesus' name. Ngegama laYesu. Hey. Now mama uyaqhubeka uyezama. 10 years mama uSibeko last year ngoku unyaka wesi-11 eqhubeka esizapha. Ndicela into enye kuye. Le conference ibizomjustifya. Bantu bebembuza ukuthi wenzani manje asibone nengaphi lapha for the first time kwi-appreciation yakhe and this conference ukuthi abantu baqale bavula amehlo. Izwi lethemba qala amehlo. Can I tell you a secret? Izwi lethemba is coming here. Izwi lethemba is coming here. Coming here. Iza. In the name of Jesus. Amen. But ndicela into enye kuye. Umama uSibeko before eya ezulwini, ayikho enye indawo yakuyo eya ezulwini, ibe ibandla sigqibelo lakhe. Umama uSibeko akaphile bazalwane, ayibone into uThixo ayenzileyo ezweni lethemba. Amen. Please, Christ, please. I'm pleading with you. Ndicela ndiyandicela. Please, let's just make sure ukuthi umama akahambi engakhange angene ku-auditorium, ayibone i-auditorium. Oh my In the name of God. Jesus. Aqalisa indoda uba kuthiwa nguSimoni, uthi uSimoni mnini into zonke, ingabe uyamndulula umkhonzi wakho.